Tuhan si ikelengi kami, i bas paksa enda tahun si mbaru enggo sialoken i bas pemere Tuhan. Malem dingen meriah kel ukurta. Banci denga seh i bas paksa enda keleng ate Dibata, perhatian Tuhan, keberpihakan Tuhan tetap kita miliki, sehingga Tuhan mengizinkan kita menginjakkan kehidupan kita di tahun yang baru ini. 1 Januari tahun 2024, meriah ukurta ras la kita lupa ngataken bujur man Tuhan. Kekelengen kami kerina, sope denga si renungken kerna perbahanen Dibata enda, mari sipindo gegeh dingen erpengendes kita man Dibata gelah keleng atena negu-negu kita dingen ngajari kita sepanjang perjalanan kehidupan yang boleh kita terima dan nikmati. Mari ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng atendu, o Tuhan. PenampatNdu si mbelin jadi gegeh kal man kami. Pengasup kami, Bapa, nggejapken, ngidah, ras pe erpengarapen bahwa Tuhan menganugerahkan yang terbaik tetap i bas geluh kami. Ngerana Kam, pesikap kami kerina guna ngerenungken kataNdu enda, si jadi pergegeh kal man kami kerina. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi perenungenta kekelengen kami, erpalasken Kitab Kuan-kuanen pasal 16, ayat 1 seh ku bas ayat 9. Ogeken kami kata enda. Kuan-kuanen 16 ayat 1 seh 9, ntah pe dalam bahasa Indonesia Amsal 16 ayat 1 sampai dengan ayat 9. Bagenda katana. Manusia ersura-sura, tapi Dibata kap si erbahan keputusenna. Banci jadi payo iakapna si idahikenndu, tapi Tuhan kap si nimbangsa kai si lit i bas ukurndu. Pindolah pasu-pasu Tuhan guna pendahinndu, seh maka bagi si isurakenndu. Kerina si enggo ibahan Tuhan lit kap tujunna, dingen tujun si itetapkenNa man kalak jahat e me kap penghukuman. Nembeh ate Tuhan man kerina kalak si meganjang rukur, janah la ipelepasNa ia pulah i bas ukumen nari. Kalak si tutus dingen tek nandangi Dibata ndatken pengalamen. Kalak si erkemalangen man Tuhan la jadi si jahat man bana. Kune meriah ukur Tuhan ibahanndu, imbang-imbangndu ibahanNa jadi temanndu. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu. Manusia banci ersura-sura, tapi Dibata netapken perdalanen geluhna. Enda me Kata Dibata si iogeken kami erpalasken Amsal 16 ayat 1 seh 9, ntah pe Kuan-kuanen 16, 1 seh 9. Tema si ibereken man banta i bas kita ngikuti ibadah tahun baru enda, e me kap, tutus, tek dingen malang man Dibata. Janah i bas bahasa Indonesianya, tekun, percaya, dan takut akan Tuhan. Selamat tahun baru ras mejuah-juah. Syalom man banta kerina. Meriah ukurta, malem ateta, tahun baru, 1 Januari 2024. Tuhan masih menganugerahkan kesempatan kehidupan bagi kita. BerekenNa sada kesah kegeluhen si cukup meherga kal man banta. Si la tertukur kita alu sen, la terjului kita kerna pemereNa si mbelin e, jadi sada kemalemen ate ras kesangapen geluh man banta kerina. Perpulungen si ikelengi kami, i bas kita memaknai kehidupan kita, tahun 2023 masih dalam ingatan kita. Tahun 2024 masih baru bagi kita. Artina i jenda isingetken man banta kerina, i bas wari enda, hari perdana tahun 2024, adi kita mereview kembali kehidupan kita yang sudah kita lalui, cukup banyak pengalaman dan perbuatan Tuhan yang kita rasakan. Tentu 2024, hidup kita, kita tidak tahu apa yang terjadi. Tapi sada harapen si la bene bas kita emkapen, pengharapan dan iman kepada Tuhan. Dia pasti menguatkan, menolong, dan menyertai kita. Sebagaimana adanya yang sudah pernah kita rasakan di tahun 2023, 2024 lebih dahsyat lagi. Tuhan akan menolong dan berkenan hadir dalam setiap hidup kita. E maka i bas wari enda, tentu kita akan melihat kembali. Sada pengantar man banta i bas perikop kita ini adalah manusia pasti memiliki rencana. Rencana 2024 pasti enggo lit bas kita kerina. I bas kegeluhenta enda pe enggo lit enda ungkapen man dirinta. Kai si terjadi i bas tahun si lepas jadi pendidikan ras guru terbaik. Pengalaman yang kita lalui dan jalani menjadi guru yang terbaik, menjadikan kita menjadi yang terbaik lagi di tahun 2024. Melala enggo tekadta, melala sura-sura dirita si enggo enda lit i bas kita kerina. Kita tentu mesikel ipelimbarui pikirenta, cara pandangta akan hidup kita di dunia ini, pengelolaan keuanganta, kinilitenta, termasuk keluarga kita, semua itu sudah ada dalam pemikiran kita kerina anak-anak Tuhan. Uga maka reh ulina, uga maka fokus kita tetap dalam tujuan yang ada ataupun yang kita miliki, enda jadi perayaken kal man banta. Tapi ingat, sefokus apa kita dengan tujuan kita tanpa menghadirkan Tuhan untuk memperoleh tujuan itu, tidak ada artinya. Si peduaken, kai pe si menjadi keinginan kita, tentu keputusan tetap ada dalam keputusan Tuhan. Kita hanya boleh berencana, tapi yang menentukan dan mewujudkan selalu kuasa Tuhan yang beserta kita. Enda perlu tetap lit i bas benak ras pikirenta kerina. E maka i bas kitab Amsal enda, ntah pe Kuan-kuanen enda, enda sada nasehat kal man banta, man si ngogeken kata enda. Nasehat yang sangat abadi, nasehat yang sangat kekal sifatnya, yang bisa membangun kita, membentuk karakter kita, agar kita boleh-boleh saja melakukan segala sesuatu yang kita rancang, tapi jangan pernah lupakan akan kuasa Tuhan yang 99% ada perannya mewujudkan apa yang kita inginkan. E maka si idah i jenda, adi sioge Amsal ntah pe Kuan-kuanen 16 ayat 1 seh 4, ikataken, i bas kita memperoleh hikmat yang sesungguhnya, sama seperti memperoleh emas dan mendapatkan pengertian jauh lebih berharga daripada mendapatkan perak. Pengertian dan hikmat itu sangat penting bagi kita. Gelah kegeluhenta enda, segala sisi kehidupan kita, marilah kita bergumul bersama Tuhan. Jangan bergumul sendirian. Jangan bersukacita sendirian. Jangan kita melakukan satu hal di luar penyertaan Tuhan. Erbahanca meganjang rukur kal ngenca e. Bergumul bersama Tuhan, bersukacita bersama Tuhan, mencapai kesuksesan bersama Tuhan adalah sebuah hikmat yang boleh kita miliki. Ula lupaken, ula tadingken, sebab segala sesuatu yang kita rancang di dunia ini selalu ada dalam keputusan Tuhan. Libatkan Dia dalam segala cara, usaha yang boleh kita lakukan dalam lindungan Tuhan. E maka i bas perikopta enda, sada pelajaren si cukup berharga man banta, inti daripada firman Tuhan dari kitab Amsal ini adalah menyerahkan segala rencana kita kepada Tuhan. Adi rencana ningen, pasti lit rencananta kerina. La lit manusia la lit rencanana. La lit manusia la ersura-sura. Janah sura-suranta enda uga kita melibatkan Tuhan, salah sadanya, apa yang kita inginkan, apa yang kita harapkan, selalu meminta pertolongan Tuhan. Tekun dan setia di dalam doa, berserah kepada Tuhan, dan rajin mengintrospeksi diri agar kita tidak keluar dari jalur koridor cara Tuhan memimpin kita. E adi melibatkan Tuhan dalam rencana kita. E makana, i bas kita ngaloken kata enda, uga kita melibatkan Tuhan dalam segala apapun yang kita inginkan masing-masing dalam kehidupan kita. Tentuna, selain daripada berserah berharap kepada-Nya, hidup takut akan Tuhan haruslah menjadi sikap hidup si sangat mendasar kal i bas kerina perbuatan ras perbahanenta. Cara pandang kita takut akan Tuhan. E me permulaan segala pengetahuan. Adi labo kita erkemalangen man Tuhan, sia-sia kal nge kerina kegeluhenta. Bagi kitab Pengerana ataupun Pengkhotbah pasal 3, hidup kita tidak mau kita hidup sia-sia. Hidup kita, kita mau berkualitas dan berarti. Berarti bagi Tuhan, berarti bagi manusia, dan berarti bagi diri kita sendiri. Hidup kita di dunia ini tidak boleh tidak berguna, tapi berarti dan berkualitas yang baik. Enda me si iarapken Dibata i bas kita nari. Alu bage, i bas kita memasuki tahun yang baru, amin pe kita selalu cenderung memiliki yang namanya resolusi hidup baru tahun baru enda. Libatkan selalu Tuhan untuk mewujudkan apa harapan kita yang baru bersama Tuhan. Lit keinginenta tahun si mbaru enda kari, aku lanai bagenda, pengeranangku kuperobahi. Aku kari tahun si mbaru enda la banci lang, semakin tutus aku, lit 52 minggu harus aku terus hadir. Selama tahun baru enda kari awalna aku la pernah tading bas PJJ, ikut kerina kegiatan pelayanan. Aku semakin berkomitmen untuk selalu hadir bagi Tuhan. Enda salah sada tekad bas kita, tapi tekad enda banci saja la tersehi adi la kita melibatkan diri kita dan melibatkan Tuhan dalam diri kita. Adi labo kita erkemalangen, ujung-ujungnya sura-sura kal ngenca, kenyataannya jauh akan terjadi seperti apa yang kita inginkan. Tapi, adi kita erkemalangen man Tuhan, melibatkan Tuhan dalam segala kehidupan kita, apa yang kita inginkan, apa yang menjadi tekad dan komitmen kepada kita, pasti akan tersehi oleh Tuhan. Uga maka banci enda tersehi kita, kalau kita melihat pengalaman daripada Yosua mimpin bangsa Israel seh ku bas taneh Kanaan. Ketakutan mereka harus dipulihkan dengan takut akan Tuhan. E maka Musa katakenna man Yosua ras bangsa Israel, "Ula kam mbiar, Tuhan jadi temanndu." Ulangen 31 ayat 8. Petetap ukur i bas Musa ku Josua ras bangsa Israel, erbahanca bangsa enda mampu melangkah. Kita pe bage. Kai si enggo itetapken kita i bas ukurta ras geluhta, ula mbiar. Adi Tuhan ras kita, segala sesuatu itu bisa kita jalani dalam pertolongan Tuhan. Kemenangan bagi anak-anak Tuhan yang setia selalu boleh kita miliki dalam penyertaan Tuhan. Bage ka pe adi sinen i bas 2 Yohanes 1 ayat 4 seh 6. Adi lit pengarapenta, adi lit pengajaren si ialoken kita, kiniseran-kiniseran si inanami kita e la erbanca kita papak. Adi kita tetap memiliki pengharapan dan iman kepada Tuhan, uga beratna pe masalah bas doni enda, la kita papak, la kita bene. Sebab adi sinen i bas pemberitaan 2 Yohanes 1 ayat 4 sampai 6, kalak si erkiniteken man Dibata dibutuhkan kinitutusen i je. Sebab kiniseran pasti akan ada. Kendala, pengajaren doni enda pasti ada yang menyesatkan kita. Tapi tutuslah, nina Yohanes. Ketutusen ate i bas erkiniteken ras ngerembakken diri man Tuhan, erbahanca kita menang dan megegeh. E maka erpalasken tema enda, marilah tutus, marilah erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata. Penyertaan Tuhan itu akan memenangkan jiwa dan raga kita. Semangat memasuki tahun baru. Salam tahun baru man banta kerina. Hidup dalam suasana yang baru, semangat yang baru, ras kita ipelimbarui dalam kasih Tuhan yang baru bagi kita. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ngataken bujur kami, Tuhan, tahun si mbaru enda, tahun berkah, tahun anugerah, tahun kemalemen ate man kami. Erkiteken tek kal kami arah kesetian ras kiniteken kami man bandu. Idah kami nge, nanami kami nge cara Tuhan bekerja man kami. Kemenangen bas kegeluhen kami, gegeh bas kegeluhen kami, Tuhan. Adi kami la pernah nadingken persekutuan ras Kam, kiniteken kami reh ruratna, pengarapen kami semakin kuat. I bas kami erkiniteken ras kesetian e tetap icidahken kami bas geluh kami. Bujur Tuhan, kuhindu sempurnakenndu, pengasupndu kami erbelas tole kerna kehebatan Tuhan i bas geluh kami. I bas Kristus kami erpengarapen ras ertoto. Amin.